Koia nei te kōrero i tutū ai te puehu i roto i te Whare Paremata i tērā pō. Mr Speaker, i puta te kōrero o te Hōnore Winston Peters, Stop hiding behind the Māori language, kei te pā tērā āhuatanga ki au, me tu atu ia ki te tuku i tētahi kupu whakapāha ki tēnei whare e whakaiti nei i te āhuatanga o te reo Māori i roto i tēnei whare. Katahi ka tū te kaikōrero o te ware me tana tono ki a Winston Peters. I require the member to stand, withdraw and apologise. I don't apologise. Point of order. Point of order, the Right Honourable. Mr. People, Mr. Speaker, how are the people of this country out there, this close to the election, going to know what the answer was from a broadcast to the, from this House to tens of thousands of people on a critical issue? Hei tā Pita Paraone, he whakaari noa iho. Ko te mate kē, te nuinga o te motu i mātakitaki mai ki ngā mahi i roto te Whare Pāremata, karekau kē i mohingia i a rātou i tēnā tūāhuatanga. Engari i a mātou i noho nei ia rā, ia rā, mohi ana i a mātou wēnā te āhuatanga o taua whare. Engari mō Flavell, tērā rūpahu tērā. E kī, e kī. Mēnā koina tāna kī nei, ko rāua rāua. I te mea i tōna mutunga, ko te Whare Pāremata he taumata kōrero anō rā o roto i te Whare Pāremata. Ko te tina, ko te tikanga o tēnei, o tēnei whare, he whiu pātai ki te Minita, kia riro mā te Minita anō rā e whakautu. Ahakoa ngā kōrero a Peters, kei reira tonu Te Taura Whiri i te Reo e tautoko ana i te reo Māori. Hei te mea te tahi o te marama e tū mai nei, ka huri mātou ki te 30 tau. Nā reira, 30 tau mai i te whakaaranga mai o Te Taura Whiri, nā reira e mihi ana ki ngā mema o te Pāremata e whakamahi ana i tō tāua reo ātaahua. Nō reira, āe rānei, he whakaari noa iho tā Peters, he whakaparahako tūturu rānei ki tō tātou reo. Eruere Rerekura, Te Karere.